address the sermon in Indonesian, and Sister Kinkin will translate into English. Kita melanjutkan pembahasan dari Yakobus pasal keempat. Let us continue the expository of the book of James, the chapter 4. Ya, kalau sudah bahasa Inggris bisa baca langsung yang bahasa Inggris, saya baca bahasa Indonesia saja ya. And I will read in Indonesian and you can read in English. 4:1-10. Dari manakah datangnya sengketa dan pertengkaran di antara kamu? Bukankah datangnya dari hawa nafsumu yang saling berjuang di dalam tubuhmu? Kamu mengingini sesuatu tetapi kamu tidak memperolehnya, lalu kamu membunuh, kamu iri hati tetapi kamu tidak mencapai tujuanmu. Lalu kamu bertengkar dan kamu berkelahi. Kamu tidak memperoleh apa-apa karena kamu tidak berdoa. Atau kamu berdoa juga tetapi kamu tidak menerima apa-apa karena kamu salah berdoa. Sebab yang kamu minta itu hendak kamu habiskan untuk memuaskan hawa nafsumu. Hai kamu orang-orang yang tidak setia. Tidakkah kamu tahu bahwa persahabatan dengan dunia adalah permusuhan dengan Allah? Jadi barang siapa hendak menjadi sahabat dunia ini, ia menjadikan dirinya musuh Allah. Janganlah kamu menyangka bahwa kitab suci tanpa alasan berkata, roh yang ditempatkan Allah di dalam diri kita diingininya dengan cemburu. Tetapi kasih karunia yang dianugerahkannya kepada kita lebih besar daripada itu. Karena itu ia katakan, Allah menentang orang yang congkak, tetapi mengasihani orang yang rendah hati. Karena itu tunduklah kepada Allah dan lawanlah iblis, maka ia akan lari daripadamu. Mendekatlah kepada Allah dan ia akan mendekat kepadamu. Tahirkanlah tanganmu, hai kamu orang-orang berdosa, dan sucikanlah hatimu, hai kamu yang mendua hati. Sadarilah kemalanganmu, berduka cita dan merataplah. Hendaklah tertawamu kamu ganti dengan ratap dan sukacitamu dengan duka cita. Rendahkanlah dirimu di hadapan Tuhan dan ia akan meninggikan kamu. Mari kita masuk dalam doa. Let us pray. Tuhan berkati untuk perenungan pada hari ini. Father, kindly bless the contemplation today. Tuhan menolong hamba-Mu, menolong juga Saudara Kinkin yang menerjemahkan. Kindly help me that's gonna deliver the sermon and also the translator. Dan kami semua yang merenungkan entah di tempat ini atau juga di tempat-tempat yang lain. And each of us and also everyone that also contemplate. Kami mohon supaya ada ketenangan di dalam hati dan pikiran kami. We pray so that there is a peacefulness in our heart. Dan Roh-Mu yang kudus boleh menyentuh setiap daripada kami. And Holy Spirit can work within each of us. Demi Yesus Kristus saya berdoa. In the name of Jesus Christ we pray. Amin. Amen. Sudah kita mengulangi sedikit ya apa yang kita sudah bahas karena ayat 1-3 ini berkaitan dengan perikop sebelumnya. Brothers and sisters, I can repeat a little bit from the past chapters from 1-3 from the book of James. This verse 1-3 chapter 4 is related to the previous chapter. Kata kuncinya ya kita melihat di sini kan kebutuhan tentang peacemaker ya, pembawa damai. The key word here is the peacemaker. Kita hidup di dalam dunia penuh konflik, penuh perseteruan, pertengkaran. We live in a world that full of conflicts and quarrels. Salah satu keindahan spiritualitas Kristen yaitu bisa menjadi peacemaker atau pembawa damai. And one of the beauty of the Christianity spirituality is becoming a peacemaker. So kita melihat di sini pertengkaran itu ya ada sebabnya ya. And what we can see is that every quarrels has its cost. Kalau sudah membaca di sini ya di ayat 1 dikatakan itu dari hawa nafsu ya, hawa nafsu yang berjuang di dalam tubuh kita. And if we read in the first one here, it was caused by passions or lusts that are at war within you. So istilah passion itu memang kalau di dalam bahasa Inggris modern ini ya, apa bisa positif gitu ya. Ini passionate gitu berarti ada gairah gitu ya. And the word passion in modern English seems quite positive, and there is a passion within us. Ya, tapi kalau dipakai di dalam istilah bukan cuma istilah teologis ya, tapi istilah yang lampau itu ya tepat sini diterjemahkan hawa nafsu ya. But in theological or in the past English, it is a right translation that it's passion in a negative way. So passion di situ seringkali dikontraskan dengan orang yang nggak bisa menguasai dirinya sendiri ya, yang lacking self control itu.
And passion often to be contrasted with someone that is lack of self-control. Nah, ini bukan tentang gairah hidup yang positif yang semua saudara dan saya perlu, bukan itu. And this is not about life passion that is positive that we all need. Tapi ini bicara tentang hawa nafsu, ya nafsu yang liar ya, yang kemudian akhirnya nggak berakibat baik. And this is talking about wild passion that causing in a negative way. Nah, so kita sudah membicarakan ya ini apa kaitannya juga dengan concupiscencia, sin of concupiscence atau sin of covetousness ya, dosa mengingini sesuatu. And we have also discussed about the sin of covetousness, the sin of desiring someone else. Nah, again, ini bukan bicara just any kind of desire. Tentu kita human being ya always punya desire. Bukan itu maksudnya itu. And it's not just talking about any desire, because we as human definitely have a desire. Tapi ini bicara tentang sinful desire ya, mengingini sesuatu yang sebetulnya itu ya bukan keperluan kita gitu. But we're talking about a sinful desire, something that we want that is not supposed to be. Ya, tapi kita tetap menginginkan ya gitu. But we still covet or wanting about it. Nah, itu yang akhirnya menimbulkan berbagai macam bencana di dalam kehidupan kita. And eventually that causes negativity in our life. Dan juga salah satunya adalah ya pertengkaran antara satu dengan yang lain karena dosa keinginan ini ya. And one of it is the fight and quarrels because of this. Nah, saya baca di situ di ayat kedua ya. And we can read here in the verse 2. Ya kita bisa mengingini sesuatu tapi terus kemudian kita nggak memperolehnya. You desire and do not have it. Ya akhirnya ya bisa marah, membunuh, iri hati ya karena kita nggak mencapai tujuan kita. So you can murder, you can fight, you can quarrel because we don't obtain our purpose. Nah ini ada komentari saya memberikan istilah menurut saya ini apa penjelasan yang baik ya. And there is a commentary that gives a very good explanation. Dia pakai istilah frustrated desire ya. Ada namanya frustrated desire gitu. Desire yang apa frustrasi yang nggak tercapai gitu. And he is using the term of frustrated desire that cannot be achieved. Ya itu bisa breeding intense strife ya. Frustrated desire itu bisa breeding intense strife. So keinginan yang nggak tercapai ya, saya akhirnya bikin frustrasi dan itu bisa membawa kepada pertengkaran gitu. Unobtained desire that cannot be achieved and eventually lead to frustration. So seringkali orang bertengkar itu bukan karena memang dia suka bertengkar gitu ya. Kalau nggak bertengkar dia nggak hidup gitu. Mungkin bukan juga karena itu sih ya. Oftentimes people quarrel and fight not because he or she wants to fight, tapi karena dia punya desire yang nggak tercapai gitu. Padahal dia nggak harusnya punya desire itu gitu. but because he or she has an unobtained desire, though the desire it shouldn't be, it's supposed to be not there. Nah itu yang akhirnya ya membuat orang itu bisa saling membunuh, iri hati ya karena simply nggak mencapai yang kita inginkan atau tujuan kita. And that leads to murder and envy. Lalu setelah bertengkar lalu apa gitu? Then after quarrel and fight, Ya what's more? Yakobus mengatakan ya tetap nggak memperoleh apa-apa gitu. Nggak memperoleh apa-apa sih sebetulnya. James saying here you do not obtain anything kan eventually. Ya kasihan sekali gitu ya. Pikir dengan bertengkar lalu bisa semakin memiliki ternyata nggak memperoleh apa-apa gitu. We think that by fighting or quarreling we're gonna obtain something, but eventually we own nothing as well. Bukan cuma nggak memperoleh apa-apa, malah kehilangan damai sejahtera. Not only not obtaining anything, but even losing the peace. Ya, jadi jalan mendapatkan sesuatu yang kita inginkan melalui pertengkaran. Because we're trying to obtain something through fight and quarrel. Ya bukankah ini kalau di dalam skala global yang namanya perang kan ini kan ya, perang kolonialisme dan sebagainya. And isn't it what we call war and colonialization in a global scale? Ya, perang itu ya ini basically pertengkaran di dalam tingkat tinggi, di dalam tingkat yang apa ini ya, makro, ya karena mau memperoleh sesuatu. And war is indeed this example of a macro level of obtaining something that eventually you don't get it. Lalu mau menaklukkan yang lain ya. And if you want to conquer other country, Mendapatkan tanah lebih banyak. to obtain more land, Lalu terus apa gitu? Setelah misalnya mendapatkan itu, lalu apa gitu? then what's next after obtaining everything? Menarik, so kalau kita membaca perkataan Tuhan Yesus mengatakan berbahagialah ini, yang berbahagia di Sermon on the Mount. And it's interesting on how Jesus saying
on the Sermon on the Mount, Ya, kita baca di Sermon on the Mount, so ini salah satu bagian ya. and we can read one of the part of it. Saya baca Matius 5 ya, ayat yang ke-5. Berbahagialah orang yang lemah lembut karena mereka akan memiliki bumi. Matius Blessed 5 are ayat the meek, for they shall inherit the earth. 5. Ya, siapa yang akan memiliki bumi, yang bisa menikmati bumi ini? And who will inherit the earth? Orang yang lemah lembut, saya bukan orang yang bertengkar itu. Those people that are meek. Orang yang nggak lemah lembut alias suka bertengkar, itu yang paling nggak bisa memiliki bumi, kalau menurut ayat ini. And based on this verse, those are often fight and quarrel are the one that will not inherit the earth. Tapi dunia kita tentu saja bukan operate dengan cara ini, bukan. Menurut dunia kita untuk memiliki bumi, ya harus bertengkar. But in our worldliness, of course, to own the earth, inherit the earth, we need to fight. Kalau kita nggak mengerti keindahan kekristenan di dalam hal ini ya, saya pikir kita mungkin belum betul-betul mengenal Tuhan. And if we don't understand the beauty of Christianity in this context, then we don't really understand God. Saya bukan mengatakan kita sudah sempurna, tentu kita semua masih dalam pertumbuhan ya dalam hal ini. I'm not saying that we are already perfect, but each of us is still in the growing Tapi faith. arah ke sana itu saya ada tandanya ya, arah pergi ke sana gitu, kita ditransform ke sana gitu. But the direction towards there is the one that we are aiming for. Minggu lalu saya nggak tahu minggu lalu itu pakai khotbah saya itu pakai khotbah yang minggu lalu kita bahas ini ya saya, orang yang minggu lalu atau 2 minggu lalu ya, orang yang bertumbuh di dalam kerohaniannya itu semakin bisa easily persuaded ya, tanda kematangan rohani gitu. And last week we were also talking about people that is easily persuaded in terms of the spirituality. Ya, open to reason, orang yang bisa diajak nalar ya, itu orang yang mateng gitu. Orang yang nggak mateng, yang kanak-kanak ya, nggak bisa diajak nalar, saya nggak bisa, nggak open to reason gitu. Karena dia pikir pendapatnya dia sudah mengunci, ya ini sudah. Just People- listen to my opinion gitu, nggak usah ngomong lagi. People that is open to reason is the one that is easily persuaded to accept the Bible. Bukan cuma the Bible, tapi juga with each other ya, di dalam komunikasi horizontal. Not only the Bible, but also each other in the horizontal communication with So- everyone. Sekali lagi, sudah melihat di sini ayat 2 ya. Melalui pertengkaran manusia justru nggak memperoleh apa-apa ya, nggak memperoleh apa-apa karena tidak berdoa katanya Yakobus. And here, in the first two, we can see the people that is fight and quarrel will not obtain anything because they do not ask. Ya, biasanya saya orang yang berkelahi itu ya berjuang dengan kekuatannya sendiri ya. Itu nggak kompatibel dengan berdoa. And usually the people that is fight and quarrel, fighting by themselves and they do not pray. Ya, karena orang yang berdoa saya, kalau dia betul-betul berdoa menghampiri Tuhan, dia hidupnya itu akan peaceful gitu. Dia nggak akan penuh dengan pertengkaran. And because the one that is asking to God or pray, the life will have a peaceful life. Orang yang berdoa hidupnya juga banyak contentment saya, bukan banyak hawa nafsu gitu. Itu nggak kompatibel dengan berdoa. And the life of the people that often pray, they will have a contentment instead of a fight or quarrel. Sudah melihat di sini ya betapa bahayanya orang itu nggak berdoa loh, sesimply nggak berdoa ya. And we can see here how dangerous the life of a people that is not asking to God or pray. Kita nggak berdoa akhirnya buat kita hidup ini bukan something yang diberikan oleh Tuhan, it's not a gift, tapi sesuatu yang kita mesti rampas ya, yang kita mesti perjuangkan, kita ambil gitu. And if we do not pray to God, it seems like life is something that we need to obtain in a wild way Ya, dan ya akhirnya kita terus berkelahi, bertengkar dan seterusnya. that leads to fight and quarrel. Nah inilah jalan dunia ya, saya jalan dunia. And this is the worldliness way. Tapi jalan yang dari Tuhan itu adalah kita memohon kehidupan ini diberikan oleh Tuhan. And the way that is given by God is that we're going to pray to Him. Sudah jangan salah mengerti ya, jangan dibikin karikatur hidup yang diberikan oleh Tuhan itu bukan berarti terus kita nggak responsible, doing nothing, fatalis dan sebagainya. Bukan itulah of course gitu ya. But it doesn't mean that the life that is expected by God that we're not responsive and doing nothing. Kita do something indeed, kita ada responsibility, tapi itu lahir dari penghayatan bahwa hidup ini adalah anugerah Tuhan. We do something, we do have the responsibility, but it comes from how we understand that life is a grace from God. Kalau kita nggak menghayati hidup ini adalah anugerah Tuhan, semua yang lain itu akan kecelakaan, saya akan kacau balau. And if we don't even consider that life is a grace from God, then everything else is going to have
like all the negative accidents. Nah, tadi kita membaca di ayat 2 ya, kamu nggak memperoleh apa-apa karena kamu tidak berdoa. And here we read in the first two, you do not have because you do not ask. Tapi kemudian James, Yakobus melanjutkan, mungkin kamu berdoa juga ya, kamu berdoa juga, mungkin kamu berdoa, tapi nggak menerima apa-apa juga. Karena apa? Karena salah berdoa. Sebab yang kamu minta itu tidak kamu habiskan untuk lagi-lagi ya memuaskan hawa nafsu tadi. And in the next verse, the third one, James said, you might have pray and ask, but then you do not receive it because you did it wrong, and it was because you want to spend it on your passion. So kekristenan tentu bukan cuma masalah berdoa atau nggak berdoa gitu ya. And Christianity is not only because about asking or not asking. Tapi waktu berdoa itu apa ya yang didoakan, lalu hatinya itu kemana sebetulnya? But when you're praying and asking, where is the heart leads to? Di sini kan Yakobus membicarakan tentang orang-orang yang tidak setia. Ini bahasa Indonesia agak lunak ya. Itu apa bahasa Inggrisnya itu? And Kamu pejinah ya, kamu adulterers. Itu sebetulnya istilahnya. and James is here also addresses to the people, the adulterous people. Ya, di dalam bahasa Inggris, you adulterers ini apa? Kamu orang-orang yang berzina, tidak setia. Maksudnya apa ya? Gitu? What does adulterous people mean? Ya, orang yang hatinya itu nggak betul-betul menginginkan Tuhan. Gitu. People that in his heart is not really wanting God. Dia memakai Tuhan untuk mencapai goal yang lain di dalam kehidupan ini ya. Tuhan itu cuma dipakai sebetulnya. Gitu. He or she is using God to only obtaining his desire. Ya, dia menginginkan satu hidup yang apa? Hidup yang bahagia, yang tenang gitu ya. He or she desires a happy life, a peaceful life. Ya nggak harus jahat sih, kan siapa sih yang nggak mau happy life gitu kan ya. Tapi poinnya bukan di sana, bukan karena menginginkan happy life kok jadi jahat. Bukan itu poinnya. It's not bad to wanting a happy life, but that's not the point. Tapi yang diinginkan sedalam-dalamnya itu bukan persekutuan dengan Tuhan, tapi that happy life itu happy individual life ya. But the deep down in his heart is not the fellowship with God, but it's the happy individual life. Dia nggak betul-betul menikmati persekutuan dengan Tuhan. Yang dinikmati itu ya kesuksesan hidup sebetulnya gitu. He's not really enjoying the fellowship with God, but more to the successful of life. Ya kalau kerjaan terus getting promoted, ya ini loh, ini this is the real life ini kayak gini. Promotion, that's what's the real life is. Ya kalau saya punya anak yang pinter-pinter, juara-juara, ya ini this is the goal of life ini kayak gini. I have lots of children and then they are all successful and smart. That's the goal of life. Ya, lalu saya bisa hidup sebagai orang yang ada kebudayaan, pergi ke gereja lagi minggu kan. Di And I can- Eropa loh, jarang-jarang loh. And I can live a cultural life, going to church every week in Europe. Still ya, pertanyaannya ya, apakah di dalam hati kita itu yang paling dalam yang kita rindukan itu adalah Tuhan atau sesuatu yang lain? Again, the question is, what is we're longing in our heart? Is it God or other things? Kalau Tuhan tuh masuk di dalam kehidupan kita, dia akan jadi segala-galanya, dia nggak akan jadi tamu, nggak ada Tuhan jadi tamu itu nggak ada. When God enters our life and hearts, He will never become only a guest. Dia bukan pembantu ya, dia bukan di dalam posisi sarana, sudah tahu sarana ya. He is not only a servant or a medium. Sarana sudah tahu kan ya, sarana. Ini apa? Gelas ini sarana, ini cawan ini sarana kan ya. He is not only a facilitator or a medium, for instance, the glass. Ya, a means ya, better in theological Means. term, a means. Saudara punya gelas, punya cawan ini untuk apa? Ya, supaya saudara bisa minum. That's the goal kan ya. We have a glass so that we can drink. That's the goal, to drink. Ya. Tapi ada orang punya gelas ya, gelasnya takut dipakai gitu, karena mungkin mahal harganya. And there are some people that has a very expensive glass and they are not willing to use it. They're afraid. Ada orang beli sepatu ya, sepatunya mahal. Waktu salju cair dibuka sepatunya gitu ya. There Dia are sayang sepatunya. There are people that buy very expensive shoes and then when there's snow, he or she opens the shoes. Itu dia hidupnya untuk sepatu, bukan sepatu untuk dia. Then he lives for the shoes, not shoes for him. Sepatu itu is a goal di dalam kehidupannya dia. Bukan sepatu melayani jadi sarana supaya kakinya terlindung. Bukan itu kayaknya goalnya. Tapi goalnya sepatu gitu.
Shoes are the goal in his life. It's not shoes are becoming the means to achieve the life's goal. Kan kebalik-balik ya, kayak begini nih kebalik-balik ya. Sebetulnya yang mana sarana sih, yang mana tujuan gitu. And that's a contradictory. Which one is actually the goal? Which one is actually the means? Nah ini waktu Yakobus mengatakan kamu orang-orang yang tidak setia ya ini loh saya. Ini orang yang nggak betul-betul menginginkan Tuhan sebagai segalanya di dalam hidupnya. And these are indeed the people that are being addressed by James. You are the adulterous people. Mungkin ada Tuhan sih di dalam kehidupannya, but again ya di dalam posisi sarana itu tadi dan bukan goal. Maybe there's still God in his life, but it's merely means, not the goal. Persahabatannya atau persekutuannya itu terutama adalah dengan dunia di sini katanya Yakobus ya. And James also addressed the friendship or the fellowship is with the world and not with the God. Nah, so waktu di sini Yakobus mengatakan persahabatan dengan dunia ini kita mesti mengerti dengan benar ya. So, ya. And when James mentioned here friendship with the world, we need to understand it in the right way. Ya, kita hidup sih for sure in the world di dalam dunia ini ya. Pasti kita harus berurusan dengan dunia ini ya. Of course, we live in the world and we need to deal with the world. Tapi ini bicara tentang sikap hati ya, so, ya. Sikap hati, arah hati kita itu kemana sebetulnya. But this is talking about the direction of our heart. Kita nggak bisa hidup nggak di dunia itu nggak mungkin. So, ya. Memang kita masih di dunia ya di sini. Memang kita di dunia betul. We can't live not on earth because we're still on earth. Tapi persahabatan atau persekutuan itu adalah dengan Allah, bukan dengan dunia. But the friendship or the fellowship should be with God. Tapi waktu kita menjadikan dunia itu sahabat kita, ya, kita mau menjalin hubungan relasi intim dengan dunia, kita akhirnya kehilangan persekutuan dengan Allah. But when we are trying to be intimate with the friend of world, then we're in enmity with God. Saudara, orang yang meletakkan hidupnya itu di dalam persahabatan, persekutuan dengan dunia, itu hidupnya miserable gitu. Ini bukan karena Tuhan jahat nggak suka kita bahagia, bukan itu. And when we put our friendship with the world, where our life is going to be miserable, and it's not because God doesn't like it or He's becoming evil to us. Justru Tuhan itu menginginkan yang terbaik untuk saudara dan saya. Yang terbaik itu adalah dirinya sendiri dan bukan dunia. Dunia itu bukan terbaik untuk saudara. But it's because God wants the best for us, and the best for us is not the world, but He Himself. Sudah ini ada satu teolog penulis spiritual John Piper ya. Dia mengatakan satu kalimat yang menarik. And there's also a theologian saying a very interesting sentence. Dia bilang problem kita manusia ini bukan karena kita itu di dalam hidup kok selalu cari satisfaction ya, selalu cari pemuasan gitu ya. Bukan itu, problem bukan di sana. Human's problem is actually not seeking for world satisfaction, not. No, I don't use the term word ya, tapi I use the term satisfaction gitu. Word satisfaction is of course something yang keliru gitu. So the problem of human being is not that he or she sought or seeks after satisfaction. That's not the problem. The problem itu adalah human being itu easily satisfied. To easily satisfied, that is a problem. Gitu. Oh sudah ya, good. Saudara kalau gampang dipuaskan ya dengan makanan yang nggak enak gitu ya. Kita tinggal di Eropa ini, makanan Asia nggak enak pun ya tetap enak gitu ya. Tuh, karena nggak ada bandingan ya. Coba saudara pulang ke Indonesia langsung nggak enak sebetulnya yang di Stockholm itu ya. Tapi di sini ya oke lah, enak lah oke di sini karena nggak ada perbandingannya. Too easily satisfied. Easily, for some people, where easily might be satisfied. For instance, the food in Europe because there's no other choice. But when we're going back to our homeland, it's actually not really good. Ya, kita Piper bilang ya, manusia berdosa itu terlalu cepat puas gitu. Dia puas dengan miserable things. And John Piper said that sinful people is easily satisfied with miserable things. Padahal Tuhan tuh menyediakan deeper satisfaction ya. Tapi manusia nggak mau dapat yang ini. But God actually provides the deeper satisfaction, but human doesn't want it. Sekali lagi ya saya, yang bisa memuaskan saudara dan saya sepenuhnya itu Allah, dan Allah itu bukan abstrak ya saya. Allah itu bukan nothingness, bukan produksi pikiran, bukan. Who can fully satisfy us as a human is actually God, and God is not abstract thing. Tapi manusia lebih suka bersahabat dengan dunia dan akhirnya memusuhi Allah. And human
the problem is human prefers the friendship with the world, and it is in enmity with God. Nah, ayat 5, nah ini bicara tentang kecemburuan sekali lagi ya, jealousy, kita sudah pakai istilah ini sebelumnya. And in the first 5, we're going to talk about jealousy. Tapi di sini pengertiannya positif ya, bukan negatif seperti yang minggu lalu. But the word jealousy here means in a positive way, not like the last week. Saudara, waktu kita bicara kecemburuan itu kan berarti sedang bicara tentang pernikahan ya. Pernikahan itu ada kecemburuan, bicara tentang hubungan cinta gitu. If we're talking about jealousy, we're also talking about marriage. Ini bukan jealousy, cemburu di dalam pengertian iri hati ya, saya bukan, tapi jealousy in the positive sense maksudnya. This jealousy means in a positive sense, not envy. Nah, sudah membaca di ayat 5, roh yang ditempatkan Allah di dalam diri kita ya, kita orang percaya ada roh Allah, itu diingininya dengan cemburu ya. And in the first 5 we can read here, he yearns jealously over the spirit that he has made to dwell in us. Our God is a jealous God. Dan ini sehat sudah. Ini jangan saudara baca sebagai satu, oh Tuhan sempit gini hatinya. Ini bukan masalah sempit itu. Our God is a jealous God, and it's a healthy. It's not that God is very short-minded. Ya, kalau saudara menikah ya, ada istri, ada suami gitu ya. Saudara juga nggak bagi-bagi kan ya. Saya orang hatinya luas, living for the kingdom of God. Silakan mau menikmati suami saya, istri saya. Yang gila, so. Itu bukan tentang keluasan hati. Itu berarti orang yang nggak ada kecemburuan, nggak ada jealousy. Something is wrong di dalam pernikahannya. If you are married to someone, of course, it's not that you're going to have like a very open-hearted and then, okay, you can enjoy my wife or my husband. It's not something that a healthy marriage will be. Demikian juga saya, Tuhan itu nggak rela, ya Tuhan tuh nggak rela kehidupan saudara dan saya, ya itu diambil, dinikmati oleh dunia, dipakai oleh dunia. Tuhan nggak rela. And it's the same thing. God is not willing that our life is going to be enjoyed by the world. Nah, itu bukan karena Tuhan hatinya sempit, justru karena Tuhan mencintai kita, justru. And it doesn't mean that God is very short-minded and doesn't have a good heart, but because God loves us. Karena persekutuan, persahabatan dengan dunia itu again ya, it's a miserable thing, itu menghancurkan kehidupan saudara dan saya, nggak memberikan damai sejahtera, nggak mungkin ada damai. Because friendship with the world is not going to give us peace. Orang yang bersekutu, bersahabat dengan dunia, hidupnya itu penuh dengan hawa nafsu ya, keinginan-keinginan yang bikin dia frustrasi ya kan. People that has a friendship with the world, his life will full of negative passion. Lalu waktu dia frustrasi, dia marah-marah, bertengkar sana sini ya. Kenapa? Ya karena dia nggak kecapean, dia punya concupiscence, dia punya sinful desire nggak tercapai seperti yang dia mau. And it will lead to frustration because the sinful desire is not obtained by him or her. Saya heran ya, di dunia ini banyak orang itu marah-marah, konflik itu sebetulnya itu orang frustrasi gitu. And it's weird because in this world there are so many people fight and quarrel, shows there's so many frustration. Karena nggak ada peace di dalam hatinya, gitu. Nggak ada peace yang dari Tuhan. Because there's no peace from God. Nah, kenapa nggak ada peace? Balik lagi ya saya, karena dunia ini nggak benar-benar bisa satisfy kita gitu. Why there's no peace? Again back because the world cannot fully satisfy us. Makanya di sini terus kemudian Yakobus mengatakan ya Allah itu cemburu, gitu. Tapi Allah yang sama juga memberikan kasih karunia-Nya. And that's why James addressed here the God is jealous to us, but the same God is also gives more grace. So memang ini antara jealousy dan kasih karunia nggak perlu dibenturkan, tapi kita tahu ada tension ya, ada tension sebetulnya di sini, creative tension, let's say. And we know here between jealousy and grace, we don't need to contradict, but there's a tension here. Kita di dalam kehidupan kita bisa membuat Allah itu jealous ya, karena kita nggak mencukupkan diri dengan cintanya. In our life, we can make God jealous because we're not fully satisfied with His love. Ya saudara tahu ya, kecemburuan Allah itu sudah dekat sekali dengan murkanya berarti. Ini kan berarti penghukuman dan penghakiman kan sebetulnya. And we know that God's jealousy is very close to His wrath, to the final judgment. Saudara, bukan final judgment sih, bukan final, but judgment and punishment ya. Saudara membaca di dalam perjanjian lama ya, pada Israel yang melacurkan dirinya ya dengan membuat sekutu dengan bangsa-bangsa yang lain ya, termasuk dewa-dewanya. And we also have read in the Old Testament where Israel is making
fellowship with with other countries and even worshiping other gods. Ya, lalu kemudian apa yang terjadi? Ya Tuhan menyerahkan mereka kepada kehancuran gitu. Itu sesuatu yang mendukakan Tuhan ya sebetulnya. And what happened? God give them eventually to the destruction, and it leads towards sorrow in God. Karena mereka meninggalkan Tuhan, ya sudah akhirnya mereka menuai apa yang mereka tabur. Because Israel has left God and they reap what they sow. Tapi kemudian Yakobus bicara tentang kasih karunia yang dianugerahkan. Ya. Dikatakan di sini lebih besar daripada itu ya. Kasih karunia Tuhan itu akan menarik kita kembali. But James talking here about the more grace that is given by God. Bagaimana saya kita merespons anugerah atau grace of God ini? How should we respond towards this grace? Yaitu dengan merendahkan diri kita di hadapan Tuhan. And we can see here in verse 7 by submitting ourselves to Saudara God. perhatikan di sini ya, ada kaitan nggak terpisahkan antara menerima anugerah Tuhan, ya, receiving grace of God, dan being humble dan kerendahan hati. And we see here there is an inseparable connections between receiving grace of God and also being humble. Tuhan memberikan anugerahnya itu kepada mereka yang rendah hati. God provides grace towards the one that is humble. Maka saya di dalam kehidupan ini kalau kita nggak bisa rendah hati ya, whatever alasannya ya, mungkin karena achievement kita, mungkin karena pengalaman kita, mungkin karena apalah kemampuan berpikir, whatever alasannya ya. And in our life, if we can't become humble, whatever the reason, because of our achievement, because of our experience, Sulit ya saya untuk mengerti menghayati anugerah Tuhan itu sulit loh. Kalau nggak mau dikatakan nggak mungkin sebetulnya itu. it's impossible to really understand the God's grace. Lalu kalau orang nggak mengenal anugerah Tuhan, ya balik lagi tadi ya, back to square one lagi ya. Hidup ini bukan a gift, hidup ini saya harus rampas gitu. And if we don't understand God's grace, then it going back to square one, that I need to take over the life with Ya. a negative way. Hidup ini ada tentang kompetisi. Bagaimana saya mengalahkan sesama saya, bagaimana saya jalan lebih cepat daripada yang lain. Life is about competition, how I can be faster than everyone else. Life is about the survival of the fittest, the most adaptable, the smartest, the strongest, dan seterusnya dan seterusnya. Ya, tapi ngaku Kristen ya, ngaku Kristen tapi spiritualitasnya Darwinism coba. We are admitting that we are Christian, but we are live in a life that is full of competitiveness. Lalu mungkin kita orang evangelical kita bisa bilang kita against evolutionism, against Darwinism ya dan sebagainya. Tapi yang dihidupi di dalam hidup ini ya social Darwinism sebetulnya gitu. And we can say that as an evangelical, we are against the evolution, but in our life we are living in a Darwinism. Or even against Darwinism. Some people differentiate between evolution and Darwinism. We might be against Darwinism, but perhaps in our lives rather overcome by the philosophy of social Darwinism, which is miserable, of course. Karena Injil itu seharusnya membebaskan kita dari sana ya. Sederhana ya saya kalimat ini ya. Life is a gift dan our God is a gracious God. Kenapa sih susah sekali ya terima ini ya? This is actually a very simple sentence. Life is a gift that is, and God is a gracious God. Kenapa ini susah sekali? Why is it so difficult? Karena saudara dan saya kita punya kecenderungan hati yang congkak, yang nggak mau rendah hati. Gitu. Ada semacam gengsi gitu loh saya. Because you and I have the tendency to have Pride. Pride. a pride. Kadang-kadang kita bahkan mistaken antara pride and dignity gitu ya. Kita bilang ini dignity, padahal ini pride sebetulnya gitu. Tapi kita bilang enggak, ini namanya dignitas gitu. And we sometimes mistakenly consider pride with dignity. Dignity itu pun juga pemberian Tuhan, saya bukan kita show off dengan menyatakan kita punya ego atau pride, itu ya bukan dignity ya, bukan. And dignity is actually a gift from God. It's not like something that we're showing it off. Waktu kita merendahkan diri di hadapan Allah ya, itu enggak membuat kita jadi less dignified. Kok bisa less dignified dengan merendahkan diri di hadapan Allah itu bagaimana, saya? And if we are humble ourselves before God, it doesn't mean that we are losing our dignity. Terus di negara-negara tertentu kok di Swedia saya kurang ngerti ya, tapi di banyak negara, perhaps juga di Eropa.
In some countries, I don't know in Stockholm, but maybe in most countries in Europe, orang datang ke gereja ya, itu kurang dignity. some people that goes to church, meaning they are lack of dignity. Karena mungkin mereka kayak kurang berhasil hidupnya gitu. Maybe they are not really successful in life, Atau mungkin mereka agak sedikit mental sehingga perlu konseling gitu. or maybe they have a mental problem, so they need counseling, Atau mereka punya economic problem, perlu diakoniannya gereja. or maybe they have an economic problem and they need the service from the church. Atau mereka kesepian, nggak bisa comes to term dengan budaya Eropa gitu ya, nggak bisa menikmati kesendirian. Akhirnya ya mesti ngumpul-ngumpul terus, ya datanglah dia ke gereja. Or simply they are lonely and they are seeking for fellowship with the world. Waduh, sinis sekali ya, sinis sekali gitu. How cynical it is. Ya, orang yang ke gereja dianggap sebagai kumpulan orang-orang loser gitu ya, para pecundang. People that go to church are deemed to be a loser, Ya, nggak dignified gitu ya, nggak dignified. undignified. Yang dignified itu ya yang apa-apa bisa sendiri gitu loh. Jangan sedikit-sedikit minta tolong apa sih. Dignified people are the one that are independent, that can manage themselves. Saudara perhatikan ya, paradigma kayak begini ya. Bikin orang itu sulit ya, sulit tuh datang kepada Tuhan gitu. And see how this paradigm is actually making people very difficult to come to Karena God. again, ya itu tadi mereka mistakenly ini ya, confuse antara dignity and pride gitu. Because they mistakenly differentiate between pride and also dignity. Sebaliknya ya, kalau kita merendahkan diri di hadapan Tuhan, baru di sini ya, kita bisa akan sadar bahwa dunia ini ada spiritual battle, ada spiritual war. And in the other side, actually, when we humble ourselves before the Lord, we can actually see that in the world there is a spiritual battle. Musuh kita itu bukan Allah ya, dan juga bukan sesama manusia, bukan. Our enemy is not God and also not our as a human being. Kemarin saya di ini ya, by the way kita setiap Sabtu ada ini ya, saya mengingatkan saudara ini apa, kita setiap Sabtu jam 2 ada persekutuan doa, lalu jam 3 kita ada online Bible study atau seminar gitu. And I reminded everyone that every Saturday we actually have a fellowship of prayer, 2 p.m. and then continued by the online Bible study. Ya saudara bisa ini sih apa, join kumpul juga baik gitu ya, di tempatnya siapa, atau kalau nggak ya dari rumah masing-masing juga oke gitu, via Zoom. And we are encouraged to gather in a one place or even individually to go in, join online. Yang saya mau katakan adalah kemarin di Bible study kemarin kita bahas tentang bagian ini ada kemiripan gitu. And what I would like to say here now, yesterday in the online Bible study, there is also a part that I'm talking here that there is a similarity. Waktu kehidupan kita dipenuhi dengan konflik perseteruan dengan yang bukan-bukan, yang sebetulnya bukan musuh gitu. When our life is full of conflict, fight, quarrels that is actually not with the real enemy, Akhirnya kita nggak bisa lagi terlibat di dalam the so-called spiritual war, peperangan rohani itu. Kita akan lumpuh di sana gitu. and we can't engage with the real spiritual battle. Iya, nggak ada kekuatan lagi. Jangankan kekuatan, sensitivitas pun nggak ada, nggak ada gitu. There's no further strength or even sensitivity in doing that. Nggak sadar bahwa kita itu sedang diobrak-abrik oleh iblis ya, bertengkar satu dengan yang lain dan sebagainya. Itu pekerjaan iblis. Bukan saja tidak melawan iblis, malah dipakai setan yang ada. We're not even aware that we are being distracted by the evil, and even we are being used by the evil. Salah satu ini ya, cara yang seringkali dilakukan oleh iblis itu adalah memecah belah, memecah belah. And one way that is often used by the evil is to divide each of us. Like, Ya, lalu orang itu ditanamkan kecurigaan, ketidakpercayaan, pikiran-pikiran negatif itu. and each of us is being planted with the suspicion, mistrust with each other. Lalu nggak ada saling percaya, nggak ada saling mengasihi, yang ada adalah saling curiga yang akhirnya membawa kepada perseteruan makin lama makin berat. We do not love, we do not trust others, and leads to suspicious to others. Kalau ada tanda gereja yang sehat, saya percaya salah satunya adalah ini ya, relationship yang full of reconciliation. Itu gereja yang sehat itu. If there is a sign of a healthy church, is actually there is it shows by the healthy reconciliation. Tapi Yakobus sendiri menghadapi gereja yang nggak sempurna, makanya dia address ya, dan kita bersyukur, maksudnya bukan bersyukur karena gerejanya Yakobus nggak sempurna, tapi justru karena ada problem itu makanya kita bisa punya surat Yakobus.
And James himself in this part is addressing here to the church because church is not perfect, and we are grateful not because the church is not perfect, but because we can learn from what James said here. Tadi kita kan mulai di ayat-ayat awal tuh bicara tentang perseteruan, permusuhan, ya itu kan. Tapi permusuhan, perseteruan yang keliru. And we've discussed in the early verses about quarrels, fights that is not right. Tapi di sini ini bicara tentang perseteruan yang sesungguhnya, yaitu perlawanan ya terhadap iblis. Ya. But in the later verses, we can see that it's talking about the real fight, which is the resist to the evil. Saudara suka fight, saudara suka bertengkar, ya boleh gitu. Tapi bertengkarlah dengan siapa? Dengan iblis di sini. If you love to fight, quarrel, you can do it, but fight the evil. Tapi seringkali di dalam kehidupan kita ini ya, bertengkar dengan musuh yang salah gitu. And oftentimes in our life, we fight with the wrong enemy. Ya, akhirnya kita kehilangan kekuatan di dalam the real war yang kita itu seharusnya participate di dalam. And we are eventually losing the strength in the real war that we should be participate in. Ayat 7 bilang tentang melawan iblis, ya. Ayat 8 bicara tentang dosa ya, dosa. Ya ini iblis dosa. Ya. In the verse 7, we're talking about resist the evil, and in the verse 8, we're talking about the sin. Ya. Another peperangan ya, peperangan melawan dosa, hawa nafsu, iblis. Another war with sinner, passion, and also evil. Terakhir ayat 9. Lastly, in the verse 9, Ini ayat yang mirip ya dengan ya bagian-bagian lain di dalam Perjanjian Baru. and this is quite similar to other verses in the New Testament. Ajakan untuk berduka cita dan meratap. We are asked to join the wretch and mourn and weeping. Bahkan di sini dikontraskan dengan tertawa ya, yang seharusnya diganti dengan ratapan. Sukacita diganti dengan duka cita. And it's even being contrasted the laughter with the laughter, which it's supposed to be lamenting. Kenapa ya di sini Yakobus bicara tentang meratap? Why James here talking about mourning or lamenting? Sekali lagi ya, ini bukan sesuatu yang baru ya harusnya. Sudah baca di khotbah di bukit di Sermon on the Mount, Beatitudes kan juga bicara ini ya. It is not a new thing. We already heard in the Sermon of the Mount that we're talking about this. Berbahagialah mereka yang berduka cita, mereka akan dihibur. Blessed be the one that is Who mourns, and they will receive. they will be comforted atau consoled. They will be ya. comforted. Lukas malah menambahkan ya, celakalah kamu yang tertawa gitu, karena tertawamu akan berubah menjadi ratapan. Gitu. And Luke even adding another verses that is similar. Woe to you who You laughs. that is laughing. Ya, Then Kan- you're gonna have sorrow atau Sorrow. ya. So ada kemiripan di sini ya, baik Yakobus, Lukas ya, dan juga Matius, penulis-penulis yang lain di dalam Perjanjian Baru. Gitu. and we can see there are similarities between the New Testament writers, James, Matthew, Luke. Apa artinya ya di sini duka cita meratap? Apa kayak Tuhan nggak seneng kalau kita seneng gitu atau apa ya? What does it mean by mourning and weeping? Does God is not happy when we are happy? Bukan saya. Di sini duka cita dan meratap ini seringkali dikaitkan dengan pertobatan yang sejati. Jadi kata kuncinya itu pertobatan gitu. No, mourn and weeping is oftentimes connected with the real Repentance. repentance. So duka cita meratap ya karena menangisi dosa. Mourn, weeping because we're crying over sin. Sebaliknya saya tertawa ya tentu tertawa nggak tentu salah gitu ya. Saudara bisa tertawa ya bisa tertawa pun juga berkat Tuhan. Tapi tertawa di sini kan dipakai dalam pengertian negatif ya. Kita membicarakan dalam pengertian apa ya di sini tertawa negatif itu. And here, laughter is being talking in a negative way. Laughter atau tertawa di sini ya dikaitkan dengan foolishness ya. Kalau sudah baca orang yang tertawa itu orang yang bodoh, orang yang menggampangkan segala sesuatu ya. Laughter here is connected with the foolishness. Someone that is foolish and underestimate or making things easy. Ya, kehidupan yang dangkal ya, dipenuhi dengan tertawa-tertawa ya, nggak bisa dalam ya. A shallow life that is simply full of laughter. Saudara, Full of-
Ya, saudara, kalau di dalam kehidupan kan pasti ada peristiwa-peristiwa yang malang ya pasti. In our life, there are a poor accident in our life. Ya, itu meresponsnya bagaimana sih di hadapan Tuhan? How should we respond it in front of God? Harusnya kan juga dengan ratapan kan ya. It's supposed to be with mourning or lamenting. Tapi dunia kita itu bukan itu jalannya. But that's not how the worldly way. Dunia kita itu menggampangkan. Gak apa-apa. Memang semua orang ya ada sakit deh gitu. Tapi kan kamu bisa minum-minum toh. But our life is just making things easy. It's okay, you can be sick, but you can still drinking. Ya, yuk travel lah kemana gitu loh. Maksudnya carilah kopi yang enak atau makanan Indonesia di mana gitu misalnya. Find a good coffee, find good Indonesian food. Ya, hidup ini ya memang gini, semua ada susahnya gitu. Tapi saudara lihat ya, di relativize, di suppress, gak ditangani dengan baik gitu. This is our life. There's always full of difficulties, but we can see here that the mourning is being suppressed. Ya, kadang-kadang digantikan dengan tertawa-tertawa untuk melupakan deh penderitaan atau sakit itu gitu dengan tertawa-tertawa. And it is even replaced by the laughter, Ya. just to forget about all the mourning. Ya, saudara kalau lagi sedang keadaan susah, lalu terus kemudian ada orang datang gitu, terus mencoba menghibur saudara dengan tertawa-tertawa, nggak apa-apa lagi ini biasa gitu kan, itu nggak menolong kan ya, saudara merasa ini orang kok nggak tactful ya, nggak sensitif ya terhadap penderitaan orang lain gitu. If you're sad, you're in the difficult times, and then there are people come to comfort you with laughters. Oh, it's okay. Of course, this actually not really helpful. Kenapa saya di sini duka cita meratap digambarkan lebih seperti lebih virtuous gitu daripada tertawa-tertawa? Why mourning, lamenting here is described more virtuous than laughter? Karena seringkali duka cita dan ratapan ini adalah respons yang lebih realistis ya dengan our fallen world yang full of suffering, ini lebih jujur daripada yang tertawa-tertawa. Because lamenting and mourning is actually the more honest response towards the fallen world. Tertawa-tertawa itu seringkali menyembunyikan sakit yang ada di dalam gitu, di dekor, dihias dengan tertawa-tertawa gitu, supaya nggak kelihatan kalau saya susah sebetulnya. Laughter is simply masking or hiding all the mourning that we have or the pain in our hearts. So, jadi ini James ini bukan, Yakobus ini bukan anti tertawa, ini bukan orang yang kayaknya serius melulu gitu ya. It doesn't mean Bukan. that James is a serious person that doesn't like to laugh. Tapi dia mau mengingatkan bahwa tertawa-tertawa itu jangan-jangan ini self-deception sebetulnya gitu. You are not real with yourself itu. Makanya lu tertawa-tertawa terus gitu. But James here wants to remind that this laughter, it might be only a self-deception, and that's why you're laughing. You nggak mau mengakui bahwa hidupmu itu sebenarnya ada problem gitu. You nggak mau menghadapi ini gitu. We doesn't want to admit that there is a problem in our life. Ya apalagi mau melihat dunia ini penuh dengan problema, itu lebih bukan urusan saya lagi. Kenapa saya mesti yang berduka cita gitu kan. So, diri sendiri aja saya nggak bisa menghadapi apalagi dunia. And especially we're not looking into the real problem. Even my problem, I cannot solve it. Yeah. Then why should I care for the problem of the world? I mean, yeah. So makanya saya Yakobus itu mengajak kita untuk hidup autentik ya, hidup realistik, bukan hidup artificial dan superficial. And that's why James is trying to teach us to live in an authentic, realistic life and not the superficial life. Tentu di dalam kehidupan Kristen pasti ya ada sukacita, tapi ini sukacita yang sejati, sukacita yang keluar setelah orang itu dihibur dari duka citanya. And in our life as a Christian, definitely there is a real joy that is happening in our life, but this is the joy that comes after the comfort. Ya, saudara perhatikan ya, sukacita yang lewat ini ya, lewat kesedihan duka cita, comforted atau console, lalu sukacita, ini berbeda. Sampai sini dulu. And we need to pay attention in here. The joy or happiness that it comes from the comfort. Yeah, or first in the midst of suffering, pain, hurt, and then you are being consoled or comforted, then comes the true joy. Ini to be differentiated dengan sukacita palsu yang jam saya, nggak pakai comfort and consolation ya, itu
dari duka cita terus langsung dibawa kepada sukacita atau tertawa. Nggak pakai via comfort atau consolation deh, karena nggak ada ratapannya. Gitu. And it needs to be differentiated with the fake joy that comes simply from sadness or difficulties without going through comfort. Nah, dunia ini saya itu menyediakan jalan kayak begini lewat namanya entertainment gitu. Entertainment tuh saudara nggak perlu lewat comfort atau consolation. And Itu saudara bisa bypass bagian ini. Saudara bisa dari duka cita, langsung dibawa kepada kesenangan. Itu bukan jalan Alkitab. And our life is actually providing this instant or the bypass way of this from the sadness and going through the joy without going through the comfort. Ya, saya suka ada iklan minuman keras. Ya. Ini sudah ada lama sih, contoh jadul. Ditulis drinking is not the answer gitu ya ngomongnya. There is Which actually bener kan ya, saya bagus juga loh. an advertisement about alcohol drink, and then they mention drinking is not the answer. Ya, benar juga kan ya, lumayan Kristen loh ini. And it's true, it's quite Christian. Tapi kemudian dilanjutkan, but at least it will help you to forget the question. Paling enggak lu lupa kan pertanyaannya apa? By drinking. Ntar kalau alkoholnya hilang ya lu ingat lagi sih pertanyaannya. Ya lu minum lagi lah, lupa lagi gitu. And in the end, yeah, at least we forgot about the problem, but then we need to drink again to forget about it Nah ini ya again. saya jalan yang bypassing ratapan dan duka cita, and therefore juga nggak pernah ada pengalaman being comforted or consoled by God ya. Miserable ya itu kayak gini. And this is a miserable way of bypassing all the mourning, the lamentation towards the fake happiness without going through the comfort. Harap Tuhan menolong kita untuk bertumbuh, menemukan ya penghiburan kita satu-satunya di dalam Kristus seperti Heidelberg Katekismus pertanyaan pertama. And we pray God so that God can help us in finding the comfort, soul comfort in God. Ya, what is your only comfort, your only consolation in life and in death? Yaitu bahwa kehidupan kita itu dimiliki oleh my Savior Jesus Christ. The only comfort that we can really trust is that our life is owned by the Jesus Christ. Ya, Tuhan memberkati kita semua. May God bless each one of us. Mari kita berdoa. Let us pray. Tuhan, kami bersyukur untuk apa yang kami renungkan bersama-sama. Thank you, God, for the contemplation today. Tuhan mempertumbuhkan kami May God grow our faith, dan kami boleh semakin hidup berkenan di hadapan Tuhan, so that we can live in a decent way in front of you, memiliki kehidupan yang sungguh-sungguh satisfied di dalam Engkau, have a life that is really satisfying God, dan kami juga bisa menjadi berkat bagi orang-orang di sekitar kami, and we can also becoming a blessing towards the people around us, memancarkan, menyalurkan apa yang kami terima dari Tuhan. and shining through all the grace that you have given to us. Kiranya Roh-Mu yang kudus boleh melanjutkan khotbah ini dalam hati kami masing-masing, And may the Holy Spirit can continue this sermon in our hearts dan juga menolong kami untuk mengaplikasikan dalam keseharian kami. and help us to apply this in our daily life. Demi Yesus Kristus kami berdoa. In the name of Jesus Christ we pray. Amin. Amen.